di sini kita menemukan roda yang berwarna pink dan berwarna hitam. Wih, kira-kira isinya ada berapa nih kawan-kawan? Wow, oke, kita kumpulkan juga. Selanjutnya kita mau ambil apa lagi nih? Wadidaw guys, ada yang berwarna hitam tuh. Wow, kita menemukan alas mobil yang berwarna hitam. Oh my god guys, di sini kita menemukan pasangan dari mobil off-road. Warnanya merah nih kawan-kawan. Yuhui guys, ketemu lagi bersama kakak di channel Mobil Rakitan Mainan. Oke, di video kali ini kita mau mencari mainan ya teman-teman. Tapi sebelum itu, jangan lupa subscribe dan nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan video terbaru dari aku. Oke teman-teman, sekarang kita cari mainan yuk. Let's go! Wow guys, di bawah sana sepertinya ada kumpulan-kumpulan roda-roda. Wadidaw. Oke, langsung kita ambil semua ya kawan-kawan. Wih, guys, di sini kita menemukan roda yang berwarna pink dan berwarna hitam. Wih, kira-kira isinya ada berapa nih kawan-kawan? Oke, langsung kita ambil semua dan kumpulkan di sini ya kawan-kawan. Sebentar kita rakit semua mainan-mainannya. Oke, dan di sini kita menemukan yang berwarna orange juga. Wih, kira-kira itu apaan ya teman-teman? Wadidaw, nice. Ternyata di sini kita menemukan mobil bulldozer. Wadidaw, ini mobil bulldozernya berwarna orange ya kawan-kawan. Oke, mari kita kumpulkan juga di sini dan selanjutnya ada yang berwarna pink lagi. Wow, nice. Di sini kita menemukan roda lagi ya kawan-kawan. Oke, kita kumpulkan semua. Wow, guys, ada yang berwarna orange lagi teman-teman. Wih, guys, ternyata isinya ada mobil balap Tamiya ya kawan-kawan. Warnanya orange. Wih, keren sekali nih guys. Wow, oke, kita kumpulkan juga. Selanjutnya kita mau ambil apa lagi nih? Wadidaw guys, ada yang berwarna hitam tuh. Wow, kita menemukan alas mobil yang berwarna hitam. Oh my god, keren sekali ya teman-teman. Oke, mari kita kumpulkan juga. Dan selanjutnya kita cari lagi nih. Wadidaw guys, ada apa tuh teman-teman? Di bawah ada yang berwarna orange, tapi kok kuat sekali ya kawan-kawan. Oke, langsung kita gali saja. Wow, nice. Di sini kita menemukan bak truk yang berwarna kuning ya kawan-kawan. Wih, ini bak truknya besar sekali guys. Oke, mari kita kumpulkan saja dulu. Dan sebentar kita rakit ya kawan-kawan. Kita ambil yang ini dulu. Wadidaw, nice. Di sini kita menemukan kepala truk. Wow, kepala truknya berwarna hijau ya kawan-kawan. Keren semua. Wow, oh my god guys, di sini kita menemukan pasangan dari mobil off-road. Warnanya merah nih kawan-kawan, tapi rodanya tidak ada. Oke, sebentar kita rakit. Mungkin rodanya yang tadi kita temukan di awal ya kawan-kawan. Oke, mari kita kumpulkan juga ya. Dan di sini kita mau cari lagi. Sepertinya mainannya sudah habis semua ya kawan-kawan. Dan ini dia penemuan kita hari ini. Teman-teman, sekarang semua mainan ini kita langsung rakit yuk. Let's go. Oke teman-teman, sekarang di sini kita langsung pasang roda dari mobilnya ya kawan-kawan. Di sini rodanya berwarna pink dan alasnya berwarna hitam. Oke, semua roda-rodanya kita pasang satu persatu ya kawan-kawan. Oke, dan selanjutnya kita pasang juga bak dan kepala truknya. Di sini baknya berwarna kuning dan kepala truknya berwarna hijau. Wadidaw, keren sekali ya guys. Dan selanjutnya kita rakit juga mobil off-road yang berwarna merah ini. Di sini kita pasang rodanya ya kawan-kawan.
wadidaw guys, keren sekali nih kawan-kawan. Mobil-mobilannya sudah selesai semua kita rakit ya. Di sini ada mobil off-road berwarna merah. Oh my god guys. Wow, di sini juga kita sudah rakit mobil truk tronton berwarna hijau ya kawan-kawan. Wih, keren sekali guys. Makanya nih kawan-kawan tetap ikutin saya ya, dan jangan lupa subscribe serta nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari aku. Oke teman-teman, sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Bye bye.